Dwi wedi bod mor falch i gael cymryd rhan mewn fideo bach neu hysbyseb i ddeud mwy wrth bobl am waith yr hosbis. A fel hogan lleol, ges i magu'n Llanrillon Ros, mae gwaith a presenoldeb yr hosbis wedi bod yn rhan o mywyd i erioed. Yn y fideo yma, mae yna sawl neges, mae yna ddarna bach o wybodaeth, hynny yw bod yn costio 5,000 o bunnoedd y dydd i redeg yr hosbis, bod yna 1,600 o bobl yn defnyddio gwasanaethau'r hosbis, a wrth gwrs bod y cyfan am ddim i bobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau yma. Ac i sicrhau fod drysau'r hosbis yn parhau ar agor, maen nhw'n dibynnu ar y staff arbenigol, ond hefyd ar grŵp o wirfoddolwyr triw. Mae gwirfoddoli yn rhywbeth rhyfeddol. Dim os faint o rach chi reid i fiewn, da chi'n cael llawer o mwy yn ôl yn chi'n meddwl. Mae'n rhyfeddol. Mae'r gwasanaeth sy'n, wrth gwrs, mae'n arbenigol, mae'r urddas, da chi'n gallu teimlo'r cariad sydd yma. Mae hwnna sydd yn rhyfeddol. A mewn cyffwrdd yn chi'n bod, ynddo. Ac yn wir yn ddiweddar, dwi wedi weld o ddwy ochr. Dwi wedi weld o fer gwirfoddolwr, fel ni'n deud, bron i 6 blynedd. Ond fe oedd o'n wraig farw yma rhyw 6 mis yn ôl. Ac oedd rwy'n yn gweld wedyn ac yn teimlo y gofal. Da ni'n edrych ar ôl bobl hefo canser, da ni'n edrych ar ôl bobl heb canser hefyd, ond hefo salwch sydd yn byrhau bywydau nhw. Da ni'n edrych ar ôl y person yn gymdeithasol, yn ysbrydol, yn gorfforol ac yn feddyliol a'r teulu hefyd. Mae hi yn bwysig iawn i ni datblygu fideo wedi animeiddio fel hyn, oherwydd un o'r pethau mae pobl yn feddwl ydy bod hosbis yn le trist a llwm iawn. A felly mae bwysig i ni gyfleu'r neges bod yn le llawn bywyd, lle mae pob eiliad a pob munud o fywyd pobl yn cael ei werthfawrogi. O'n i gyda un o'r cleifiau'n undrodd ac oedd ei wraig o, oedd wedi fewn am ryw gyfnod, nid diwedd byd, felly oedd wedi bod am ryw doriad bach. Ac oedd hi'n poeni amdano fo. A dyma'n dweud, gwranda medda fo, yn Saesneg o'n siarad digwydd bod yn, gwranda medda fo. Yli, sawl hotel da ni di aros na fo dros o blynyddoedd. Yli, medda fo, dyma ti'r 5 star gorau dwi di aros na fo rioed. A mae hwnna y ddarlun o hosbis, ynddi. Wrth gwrs, mae yna lot fawr o godi arian yn gorau digwydd i sicrhau bod y lle yma'n cael ei gynnal yn does, ond sut gwahaniaeth mae o i gael rhywun Mia Parry yma heddiw yn creu'r fideo yma, sut mae hynna'n gwneud gwahaniaeth? A dwi'n meddwl bod hwnna bod ffantastig bod i wedi dod yma heddiw yma, ond lle deunu'n gwaith ni a pa mor bwysig ydy'r hosbis yma a hel yr arian i gynnal y lle. Ydy, mae'r gwaith mae'r bobl yn neud yma yn yr hosbis yn gallu bod yn ddifrifol ac yn anodd iawn, ond fel ti'n synhwyro pan ti'n cerdded mewn yma, mae'r awyrgylch yn hapus ac yn ysgafn ac yn hyfryd, ac oedd yn bwysig fi'n meddwl adlewyrchu hynna yn y fideo.